Hi. Kunjani? Right? Kunjani? Endiyaphila khona kulona. Hey. Yazi nje ba simelelene nje ehlobo. Kodwa ndiyavelela kwathi qatha. Ezantsuku zethu kokumnandi ngazo. Ya man, sesiba uyabona kuba ungena mina man. Ndithe makangichume uxhexhwele man. Akenzovela man apha ku. Uzovela for? Understand mos kaloku kuba ungena mina ngoku naqomba yini omnesithize. Mna ndinesithukuthezi. Awunaso. So umuntu xa ngenamyeni uba nesithukuthezi? Ona moncokola nje. So uhlangana kwena? Hayi man. Yebo. Kaloku mina yabona ngexesha umyeni wakho besaphila. Bebenqo mama, ngase nibe lapha mina. Ngivale ezasikhewu. So ucinga mna. Kaloku man. Zinkumbulo zakudala man. Elexesha lethu sisathandana sibambene pha. Ithu yaphupha. Awuphuphi? Wena buzo usenhlizweni yami. Zange ndikukhuphe. Waphuma kudala ke yami. And asoze wena ngicela sibuyelana. Khohlwa njengesidomo esikoleni. Soze yenzeka lonto leyo. Bake ndikunike i-chance man. Ukuyicinge lento le. Uyihlafuna. Kuba una enye into lothethe ungiphumele endleleni. Because ndithasoze. Ngiyacela sithando sami. Cela uphumele. Phuma. Phuma zwa endlini yami, phuma. Phuma. Shini. Kunzima nyani chomi ndixelela. Xolo chomi, uzoba right. Qho kusisa ingathi kuya kuba nzima. Ewe zange kuthi kuzaba lula emhlabeni, kodwa hayi akuthethwa le. Uthe kukhona busi. Ukhona ujongile futhi uzingekho akuyekele. Yo enhle sometimes ivele bengathi akekho nalo thixo. Yo hayi busi chomi, ungathi uthethe lo hlobo. Uyazi ke phofu ba ngexesha uqala umdawuthi uthixo kulapho azovula iminyango enze into enhle bomini bakho. Andiyazi into abazali bami abandifaka kuyo. Jwa kule age ndikuyo sendingumhlolokazi. Umhlolokazi enhle Kodwa ngoku sekuphele ne2 years. Usengamfumana onye umuntu omtsha ozokuthanda. Uthando ndiyalidinga lona shem kuba ndaligqibela before nditshate enhle. Kodwa ke ndingalufumana phi uthando kwezi ncuvisi zalapha kugomba? Sure, hayi ke pofisha uphinda. Kodwa ke utata womntana wakho usekhona njena and usakufuna ntombi. Ungasike njena ubuyele kuye. Yo, ndibuyelane nozwayi mna. I will never my friend. Ungcono ndithenga idildo. Hayi ke ntombi xa usisho angakuphikisa. Kodwa ke ufuneka ufumane umuntu ke ntombi. Eyokudala ngoku. Yazi ngoba belikhe ndaphuma nomsebenzi. Khona umfana belikhe ndadibana naye elithuthu. Udibana naye phi? Elithuthu? Ewe. Hayibusi. Uhlala pha? Ewe usho. Uphangela phi? Hayi shem akaphangeli usho. Akaphangeli? Hayi bendugqibela usithi awufuna incuvisi. Ndiyaziphangelela mos. Hayi ntombi yasemantweni. Uyaphangela? So uzophangelela indoda kude uthi uyaphangela. Uba yena uyandithanda akho ngxaki esilongeke ngwalapha kugombo okanye Gqeberha. Hayi ngeke busi ndokuvumele mawubuyela umva. Shini indoda kumele iphangele idle ukubula ubunzi bayo. Shini enhle sange ndaziqhelisa imali yendoda mna. So into lingaka Chomi. Khasijonge. You are so beautiful man. Udinga nje umfana ozokunakekela. Akho umfana ozongakuthandi apha. Shini hayi man uthana zixothisa na. Mna ndidinga uthando xa indodini. Kodwa akunagodwa apha. Sigqibile uthetha ngalento futhi. Uvala umnyango xopho. Sure. Hayi undixakile. Indoda engaphangeliyo. Hayi uthando zange ndalibona lutyiwa ke mnaki. Batheni wenhle. Bacifana wonke umuntu ufuna imali emadodeni. Hayibo. Diyeza. Hi. Hayi ndingangena. Thetha zwayo ufuna ntoni? Ndifuna wena. Dimlo undifumene. Ufuna ntoni ke? Ndifuna sithethe. Ndikunika 5 minutes xa. So ndingangena. Ushiyeke 3 minutes. Ndicela undivulele torho. Ushiyeke 1. Okay ke baby mamela. Don't ever and ever baby me again. I'm not your baby. But uma ngumntana nami Umntana kayo ring ubeyazi. ngicela sibuyelane. Noko umyeni wakho sekulithuba esolekile. I-chance yethu. Si right ngoku singomeza. Ayikho enye into. Kodwa
somandla zungawasusa amehlo kimi ekhaya bathembele ngami ekhaya bathembele ngami kodwa phela ukutya bajonge kum kodwa phela iswekile bajonge kum kanto meleze ba kanto meleze kanto meleze ba kanto meleze abasaphangela meleze baba kanto meleze Ngena. Jane, ngolo Madlamini. Hi. Uyabona Madlamini, njengoba umyeni wakho waswelekayo, ndikhona ngoku Madlamini, ndimlondi nguJola, ndizayivala shiqe la ndawo yakhe. Hey, Buse. All right? Right njani? Hey, andikho right ndikuxelele man. Yo, uyazi bangabana ndistresswa ngabantu basezilalini. Ndisandofumanisa ngokuba umama kamamam ndandikuxelela mos umama kamamam usaphila. Ndisandofumanisa uba umama kamamam akanamasingcwabane. Ndiyabuza njani umuntu omdala angabi namasingcwabane? Bandixelela uba ngabana hayi kaloku kudala befuna umasingcwabane, omasingcwabane bamthathi bathi mdala because una 85 years. Oh. Ngoku into sizayithini le umuntu omdala bangasweleka? Sizayithini lento? Ufike endaweni right. Thina singizilicebo funeral palace semthatha umuntu omdala ona 85 up to 99. Hayibo. Serious? Serious. Yima he le ndawo yakho uphangela kuyingathi right Kakhulu. uthi lo silicebo funeral phala uba ngabani unomuntu omdala osendlini sukhathazeka yiza nomuntu omdala kusilicebo funeral phala niyamthatha hayi ke manje ufuna iinkcukacha zakhe manje ufuna iinkcukacha zakhe Nabela ke kodwa ke i-waiting period ayifani nale ona kuba engumuntu omdala okakulinda hayi andinangxaki na waiting period into ebalulekileyo kukuba ngabana nina ningusilicebo funeral phala niyamthatha hayi ke ujendode Dave le nto ithethayo ke ngoku ziphi impahla zakho Madlamini ubungathi kanti umyeni wakho lo uswelekileyo ebelingana nam Obenshilo sonke ngoku impahla zakhe zezam zimpahla zami eziya ujani kanti ndiphilile Madlamini wami mana khondo kunjani hayi kahlale phansi hayi Madlamini xa ndithetha nje inyani ndithetha nje inyani wena mazakuthi hayi sisebenzile hayi sisebenzile Madlamini uyabona xa ungena nje apha emnyango xa ungena apha emnyango uyabonakala bangabana ungena emzini wendoda kushushu hayi sisebenzile man hayi noko hayi uyabona wena Madlamini ndiyazidla ngathi hey gawutsho kakade Madlamini ndifuna ubuza njengoba lo myeni wakho uswelekileyo ebekulobole mos ngeenkomo ezihamba ngamanqini so nami ke ngoku isidingo soba ndikulobole umthetho wakho unjani kanti Shona ndiphilile Madlamini akhondo kunjani andikudumelisi ndiyakubuza uba unjani hey hayi uyabona ke Madlamini uyangibhida ngoku because kaloku ndiyakuphendula mina ndicinga mina ukuza impilo wena ungixelela uba awundidumelisi hayi uyangibhida ngoku for ntoni for uhlamba kaphinde uhlambeni hayibo bendihlambile mina izolo kunini ngoku kunamhlanje akho izolo ke ashushu mazi hayibo thini ngoku busithi mina mandize ndizohlala nawe apha kangongixelele mina uba ngabana ndizawuhlamba oko because kaloku uba ungixelele ke ndize ndiready ndiyazi uba ngabana ndizawuhlamba oko into engxaki yakho namazi hayi kaloku mna ndingumXhosa ndindoda omXhosa
so mna ndihamba ngesintu irongo laa nto yokuhlamboko yabona laa nto yokuhlamboko ufika unuka kamnandi ubhida nezinyanya izinyanya xa zikuvizithele ngoku azisakwazi because unuka kamandi so xa ndingahlambi ndenzela abantu abaphantsi uzolala nabantu ungahlambi hayi ke hayi wena Madlamini ayongxaki wena ndingafane ndihlambe ke ndingafane ndihlambe gawutsho Madlamini gawutsho le ndoda yakho iswelekileyo nayo ibihlamboko mihlamba nakathathu ngemini kathathu yo hayi ngaba ndiyifishi never mind sithando sam I'm going to work yewe emsebenzini uyabona wena Madlamini nami ndifuna undincede man ikhona ibusiness endibawela ukuyivula oh ngumbono omhle kakhulu lowo ufuna ibusiness enjani ndike ndahlala mani wena Madlamini ndacinga uba yintoni endinoyithengisa uyaqona so ngoku ndibawela uthengisa ngeempundu ngeempundu wena uthengise ngempundu hayi kanti namadoda kanangxaka ayazithengisa impundu amadoda impundu ene ndizibonile phaka ngumbeka shem zityebile impundu zakhona zinkulu impundu zabo sesipheze impundu uthetha ngazo awu ndithetha ngeempundu zenkukhu kaloku mna ndizifraye uyaqonda jola zindununu zenkukhu oh zindununu enkukhwini zimpundu kuthi oh inkukhu inendununu yona thina sinempundu Molo sisi, hi unjani? ndiyaphila njani Ndiyaphila nami, igama lami nokuTshelisi. nceda Hayi bengisithi ndibulisa nje kuba ndifika apha kuGombo. so xa ufika ufuna ukwenzela ipathi Hayi noko sisi man, bendifuna nje umuntu okuncokola man, utshatile kodwa. ewe nditshatile uzawuthi intwana ngalapha busi iyachimbiza Oh so umyeni nakho lowa. bekuhle khona cheese Molo mntakwethu, ndimTshelisi mina. ubuzwe ngibani bungitshilisa hlekiswa zinhloni Madlamini sekutheni soncokola namadoda nje phambi kwami so uyakhweleta ke ngoku ubani mna hayi anikhweleti mina cha wenzekani hayi ngena endlini mntu wami hayi anikhweleti mina Je, molo Jola Fondeni. molo zwayi khawufuma nto Yeah, hey. Yeah, iza mhlobo wami. Hlala phansi. Jola. KuTshelisi. Tshilisi. uJola. Okay Jola ndavuya ukwazi Jola. yezwayi umthatha phi lo muntu Oh hayi andithethi nawe Hawu ngakweli ngithenga hlobo kum. Ngakweli ngithenga hlobo baba kum. caba uza kwenza ntoni Ayini madoda. Ayini madoda. Xa uzokwenza ntoni wena? Yo, yatsoya impama yakho bhuti. Welcome to kuGombo mnganami. Benduxelela le ndoda iyabetha ke. into ebuzwa ndim kuwe ubuncokola ntoni nomfazi wami Ompu umfazi. Unomfazi ngoJola. Ndiyadlala mhlobo. Ndiyadlala. so ke ngotshilisa ufuna ndiphinde ndikubuze futhi uba ubuncokola ntoni nomfazi wami Hayi Jola benzama ukwazi ubuhlobo kuba ndifika apha eGombo. oh wena wakho ubuhlobo nabafazi babantu Hayi man Jola. Kusukoyika man. Akanabungozi lo. Hello? Akavuka novukelwa lo. Ubuzwe ngubani? Oh mama, inombolo indizigele
Ngena. Hi baby. Hayi babe, sobuya emsebenzini? Oh hayi sesibuyile baby. Noko bengekho busy manje namhlanje. Oh, hey babe, khawusho apha kwabanzi towing and removal nenza ntoni kanye? Oh hayi uyabona wena busi pha kuthi Buds Towing and Removals ininzi into esiyenzayo pha isikakhulu ke sidila ngezinto ezidibene nemoto uyabona masithi umzekelo imoto yakho ivele yamoshakala endleleni imoto yakho ifuna uthathwa endaweni ethile isiwe kwindawo ethile uyabo okanye uye wagaxeleka kwiaccident uyabona ziyafika ke i-towing pha zifike zithatha imoto pha zingavumelananga nawe but thina singu-Buds Towing and Removals asiyenzi loo nto funeka usiconduct sizokuthathela imoto siyayibeka kwindawo mhlawumbi ke imoto yakho iphelwe yipetrol ube useyadini ungakwazi umuva sikhona singu-Buds Towing and Removals enye ke into iyakwazi imoto mhlawumbi iphelwe ibhetri ifuna ujampa uyabona sikhona nalapho singu-Buds Towing and Removals. Oh, sanu right yes. Akuphelelanga apho ke Madlamini uyabona thina singu-Buds Towing and Removals sikutsho oku sikhululekile siyahayarishisa nange-TLP yabona mhlawumbi uzawuklina iyadi isite whatever sikhona singu-Buds Towing and Removals uzofuna i-TLP kuthi sizokunceda. Mhlobam ku-right. Hey ku-right manzwayi akho nto ku-right nabo Mhlobam kuhle man. Cha lamalanga kuyatshisa. Yo hey kuyatshisa zwayi. Yo hayi kuyatshisa mhlobam namhlanje kuyatshisa kangangoba uba ngabana bendingumuntu ongenayo elwandle hayi ngendisiya namhlanje ke ndizincama hey andithi intweni kangoba nje basithetha nje alo nemihlo amajongo sesigipa eziskipa esithatha lapha esaphila ndasicela kwena ndiyasithanda isikapa ngandiphe sona washiya qha hayi ungxaki zwayi hayi ndingakupha mhlobo wam ndingakupha hayi ndingakupha kaloku funeka ndikombulele kwezi mpahla unempahla eninzi lo mfo yo hayi impahla yonke impahla eninzi impahla funeka ndikombulele ndiyavuya hayi ungxaki zwayi hey mhlobo wam awunaso isiselo sibandayo manje lapha nqaniwe ya manzwaye kubi mfondini kubi kangangoba nje sendilinde uMadlamini abuye emsebenzini uyaqona sendilinde uMadlamini abuye emsebenzini akanishelanga nemali yesonka namhlanje yo kubi ndiyakubona kodwa ngandibona utyhile kangaka abo ikhona nje le nto le ikhathazayo ungathi khona ekhathazayo ya ne yaswayi kukho into enzekileyo apha endlini phezolo andibiqala ukwehla hey sithe sesilela lapha ke nobusi inoba pha ngabo 10 11 ebusuku hayi akhala ifoni yakhe and ke oko ndaba lapha zange ifoni yakhe yakhala ebusuku yakhala hey yaphinda kakathathu ngo11 yo into esisimanga ke yile uba ngabana ndithe ndisithi kuye ngawuphendula ifoni wathi ayibalekanga ngo11 ayibalekanga njani engayazi noba ngibantu ufonayo efondini umuntu unomntana kwabantwana kokwabendlini unabazali wari mhlawumbe ngabantwana basengxakini nabazali basengxakini behlelwe into into ekuthiwa usesibhedlela kodwa ke zwayi mina angicingi kanjalo mani ubuse ixesha sithandana zange wake wafonelwa ebusuku iyaqala lento uyaqona phezu kuba ebephangele ebephangele ebusuku hey uyabona uyajola mani lo hayi ndinayo into yatsho hayi mlahle lo mntana hayi mlahle mhlobo ingxaki ikhona pha hayi jonga nizayenza sibhatalela itaxi ngoku sizawuhamba ngoku njengoba ndithetha ngoku ndikukhwelisa ndihamba siyarenkini ndikukhwelise pha ndibuyele elithuthu abuyele elithuthu manzwayi kaloku izinto azenziwa nje kutheni ngathi ufuna ndihambe nje zwayi afondini umyeni wakhe amabubhusele intliziyo hayi wekhala lapha kum hlele khala lapha kum qo andibiza athi miyaza uyajola lo andixelele njalo manzwayi make ke siyijonge manzwayi le nto nje kancinci yaqona ke siyijonge ndizoqiniseka ndingamtyholi kanti uyabona zwayi yo uyaqapha sizibonakele mntana Hayibo, uyintona wemnyango? Hey ubona nje wena baby ndiyafika nami ngoku yo
iinyawo zishushu qhu. So uhambe njani ke ngokufunela umsebenzi? Hayi, uba ndingathi ndihambe kakuhle ngaba ndiyaxoka wena Madlamini. Hayi kunzima. Iindawo ezininzi zifuna i-CV. Hayi awukwazi ufumana umsebenzi. Funeka ube ne-connection, phinde ube ne-CV, yonke loo nto. Uyabona isikolo sibaluleke kangakanani? Hayi kanti wena Busi, uyabona ngelaa xesha ndandikhula mna ndandingayazi uba imfundo ibaluleke ngolu hlobo. Ndizoyibona ngoku uba ngabana imfundo ibalulekile nyhani. Eyi, ingathi abantwana ungabacebisa uba ngabana ngoku babazimisele impela esikolweni. Ewe imisebenzi ayikho ke yona, kodwa xa unayo imfundo heyi kuba bhetere mani. Hayi kunzima. Akuxoxwa ke xa kusithiwa education is the key. Hayi unyanisile. Madlamini, hayi unyanisile. Ndiyasililela isikolo ndikuxelele. Yho, ingathi abantwana bangasebenzisa wonke amathuba abawafumanayo benze shoba bayafunda. Yho, yazi namkhanye imntele nxa umntwana xa engafuni isikolo kuba yho akayazi sani uba indlela enzima ngayo kungafundi. Eyi, ungatsho uphinda Madlamini. Uyazi uba uthi sowuzama even loo business yakho uthi uyayizama, but kukho amaphepha ekufuneka uwasayinile afuna kwawona ezo sikolo kanye. Eyi. Somandla zungawasusa amehlo kimi ekhaya bathembele ngami. Hayi sithando sam. Hayi babe. Right kodwa? Right njani? Hayi ndi-right nam. Oh, sekudala ubuyile emsebenzini? Kudala. Uhleli kangaka wena kunini? Ukuthe weza? Oh hayi wena sithandwa sam bendisiza nyhani bendingaxoki ngoba benisithi ndiyeza. Bendisiza. Qha ndithe nexa ndidlula apha e-Yellow House ndadibana nomkhaya wam phaa. Ukhona omnye umfo umkhaya wam. Uthi uhlala apha eBarberton. So oko ke bendincokola naye shem. Inyino ndamgqibela kudala ngabafo bokhe izindlu. Okay. Kom sofuneka uqale emsebenzini, ufuna umsebenzi. Hayi baby. Serious? Ufuna umsebenzi? Ufunela umsebenzi? Emadoda baby. Emoshara. Komso yaqala. Oh, kumoshwa ntoni? Emoshwara. Mochwari. Hey. Hayi. Uyandibhida ke ngoku. Like xa uthi mochwari uthetha ngantoni? Kwenziwa napha. Ukuhlajwa isidumbu kaloku. Ababhubhileyo? Bhubhiyani? Ewe. Uthele ngomsebenzi wami? Wayethuka loo nto leyo? Hayi baby. Ndiyohlamba abantu ababhubhileyo? Ewe, kuthele ngoshaka. Yho. Uyantoni? Ngomthini uhlala endlini. Ndikhalela umsebenzini uba uhambe uyohlamba abantu phaya ababhubhileyo wena ufuni. Uba umqubi ngabantu ababhubhileyo ngomsebenzi wami. Sizulisa. Ndicela uniphendule. Ndithi ngomso uya emsebenzini uthini wena? Hayi wena baby. Mandithi wena Madlamini, enkosi man ngokuzidina unifunela umsebenzi. Yaqonda? Loo nto ithetha likhulu kum. Kodwa ke hayi ndiyawubulela lo msebenzi mawudlule. Hayi njani? Utheni lo msebenzi wona? Ndiyohlamba izidumbu. Sitheni zona hlala Abantu ababhubhileyo. ayingomsebenzi wona. Ndimncinci kangaka. Ndikulungise apha. Umsebenzi kumsebenzi noma unjani? Baninzi bancima phaya emoshara bahlamba izidumbu. Hayi wena ungenohlamba izidumbu. Izidumbu zihlajwa ngabantu abangakanani? Hayi. Bukela ukondliwa ngumfazi. Yona nto uyithanda yileyo. Hayi wena Madlamini, hayi londo Madlamini. Wona umsebenzi ndiyawufuna wona Nakho umsebenzi. kumsebenzi. Nothi lo. Akho zipilisi bazityayo abantu. Andiyazi ke. Sana phanga emoshara. Uthi kusasa. Kusasa. Uyaqala umsebenzi. Ne? Yo.
Hey, Umthethe njani? uyakhumbula mose ndisitsho kuwe ndisithi uba phaa kumamam sishiyeke sibabini ndim nosisi. Ngiyakhumbula. Usisi ke ngulo ulantuka ke wenza lento ingafuna ngophakela umthakathi uhlalisana eGauteng neGweje. Ngoku ulantuka ndifumana iindaba zoba ke ngoku usisi uswelekile. Oh. And ke ngoku kuthiwa ubuliwe yilaa ndoda yakhe. Intoni? Ngoku ke wena Madlamini eyona nto bendifuna sithethe ngayo yoba kaloku ulantuka umuriri kule ndawo ahleli kuyo akahlelanga right ngoku. Ngoku ifa ukhathazeki kodwa kuba uyakhathazeka ayongxaki ndizawusunderstand xa senditsholo uba ukhathazeki bendibawela mani uba kuba ke ndimmosi umalume wakhe ngoku bendibawela uba azohlala nathi apha endlini then asola afunde kweli cala. Nikhathazeki. Ayonto wrong leyo. Angazi azohlala nathi. Uthi uba ukhathazeki? Angikhathazeki tu. Angazi azohlala nathi. Hey, hayi Madlamini, hayi into endingayitsho nje yoba hey banqabile abantu abafana nawe mani. Hayi inkosi mani ndizawulantuka ndizamfowunela. Somandla zungawasusa amehlo kimi ekhaya bathembele ngami ekhaya bathembele ngami kodwa phela ukutya bajonge kumi kodwa phela iswekile bajonge kumi kanjomeleze Molo malume. Awu, Shani, hayi bo, nguwe lo? Khamsithi mntakasisi, yiza, hlala phansi. Unjani malume? Hayi mani mtshana, say sweet no smoke umkatakata Pascal thina. Hand right now malume. Uyabona wena mtshana, kudala ndisithi wena efamilini uyathakatha wena kwedini, ufuza usisi wena. Uzenjani apha mtshana? Uzenjani apha ungalahleki? Hayi sondilahleke malume. Kaloku umalumekazi bendisendele ilocation. Oh, hey, sendilibele naloo nto uba ngabana umalumekazi wakho ndimnikile inamba yakho. Kaloku riri siyakhula mntakasisi. Iminyaka iyahamba, asibuyi mva. Molweni. Molo. Nangu Madlamini. Molo Madlamini. Muriri, nangu ke umalumekazi wakho. Ziproduce kwedini, ziproduce msinyane. Hayi malume kuthiwa mandiziproduce, kuthiwa mandizi-introduce. Kudala nathi kohlukana ne-English. Uyaziba uyazihlaza ngoku? Ke mna ke mna igama lam ndungu Avuzwa. Bandibiza Muriri. Ndidlala kakhulu ke mna ke ibhola. Nandanga ebholeni. Edlala ibhola. Okay ke Avuzwa ndiyavuya ude ndikubona. Umalume wakho uthetha kakhulu ngawe. Khawusho minyaka yakho? Mi-15. Oh, una 15. Khawusho ke niba ngaphi pha kumama wonini nonke? Siba yi-15. 15. Yo hayi wena Madlamini. Uyabona usisi abantwana ubazali ngathi uyabasuza. Ubazali ngathi uyabasuza usisi abantwana. Atogqiba bashiye. Hayi yo usisi. Hayi beyibhoza usisi kwelucala. Ebezala mani ngathi yakho iproject. Jo, 15 yonke. So kule 15 ungowesingaphi? Ndingowesi-15. Napha elalini ke bathi kanje ndingu-15. Hayi ke 15. Welcome to Ugombo.
noba intoni zakile ngasetoilet mtshana. Thatha umlenze wakho waserayithi umzise kancinci. Yebo mtshana. Thatha umlenze wakho waserayithi umzise kancinci. Waseright. Okay mtshana. Left. Right. Right. Left. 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 Uyahleka mtshana, uhleka ntoni kwathini? Ndiyadlala. Uyadlala? Ndiyadlala. Oh, uthi uyadlala mntakasisi? Ewe ndiyadlala malume. Hayi suka nami ndiyiqondile wena mtshana uyadlala so ndiqonda uba mandikudlalise nama hayi wena mtshana andiyoyika inyoka mna. Yabona mtshana mna ungandoyikisa ngento ezinkulu. Indlovu ngendlulamthi uyabona hayi not inyoka ba. Mntakasisi. Madoda. Wo, malume kushushu abaphandle. Thena njonge ngathi kulahleke 50 rand. Oh, uyayazi bakulahleka 50 rand apha. Hayi andiyazi bese ndibuza. Yes why? Le ntwana iyayazi uba ngabana apha eSouth Africa xa ulisela le mali uzaba yintoni? Ewe ndiyayazi. Hayibo. Na kuzwaye mvumo uri uyayazi? Uyayazi. Yemuriri. Xelela mna nozwaye. Apha eSouth Africa xa ulisela le mali uba yintoni kwethini? Uba yipresident. Kwathini? Yayibona ke le nto? Yoduma ngobusela. President. Kaloku kukho neephalaphala mfondini. Kukho neenkandla. Nenkandla. Hayi, asizelanga bazi nomntana onje. Hey. Hayi, mandikukhuphe ezwayo. Hey. Hey. Hayi. Kunzima. Mtshana, Malume. ndiyayifuna la 50 rand. Ndiyayifuna la 50 rand kwethini. Uqala ndakusa kwethini. Hayibo Moriri. Uphujolo malume wakho Uphumele obhuzwayo. uphumela uzwayo? Oh, okay ke boy. Malumekazi, Yintoni Moriri umuntu udiniwe? bengicela uyoqupha. Hayi nokuphambene. Awuziyoqupha. Oyini? Uwesitshomi zami zihambe nomama bazo baselwandle. Ngoko ndiyakuxela uba awuziyoqupha. Moriri usuke kuguleni. Uzaba nefiva awuziyoqupha. Hayi ngcoske ngiquphe nxibe ijezi ke. Uphambene yazi. Fana nje nomalume wakho. Ungaqupha unxibe ijezi awuzuya apho. Yo hayi. Malumekazi wakho ubuya kade emsebenzini namhlanje ngiyazi uba kwenzeka ntoni. Malume. Ya mtshana. Eyandibetha English esikolweni. Wena Muriri, Malume. awusoze ungixele loo nto. Soze undixele loo nto Muriri. Wena wohlulwa English. Malume. Njani Muriri? Muriri, last week wena uMadlamini ukuthengele icalculator entsha. Icalculator entsha Muriri. Iphi icalculator yakho? Bye-bye. Ngoku Muriri undixelela uba ngabana ubethwa English. Ikubetha njani English kodwa unecalculator? Kutheni ungayibali? Siphuku. Bali English le uze neanswer. Icalculator ithengelwe loo nto. Azayibala malume. Zange sibe nalo thina ithuba loba sibe necalculator. Yile nto safeyisha i-English. French English une-calculator. Udomo oluphuhlobo. Khawujonga lo muntu uqonqozayo pha. Udomo oluphuhlobo. Jini. Ufeyisha njani? Fana nomuntu uzangixela uba mina utshona isiXhosa kodwa une-calculator. Malume. Kubani uqonqozayo pha? Meya. Umeya. Hey, uve ngabantu bandlala pha. Khawutsho Muriri, uhamba nabani? Nokhansila. Jiza. Elamene likakhansila. Kaloku Muriri, hey, sizayithini lento? Kaloku Muriri apha endlini umbane siwubile, siwutswebile umbane sezinyoka. So asikwazi ke ngokuba ngabana sibavulele bangene. Baxelele uba ngabana andikho, ne? Kukho wena. Ya, yithi andikho, kukho wena. Hayi malume. Yintoni? Hayi ndonqena. Uyonqena?
yenza baxela ndithi mna andikho makukho wena. Uthini Muriri? Zawuthi mna ndizafika ndivula umnyango ndithi kanje andikho mna kukho wena. Hayi umuncu wena mntakasisi kudala ndikubona uba ngibana ingqondo yakho igcwele amasi wena. Ngakonixelele Muriri, phakathi kwengqondo nemali ungakhetha ntoni? Andingakhethi imali mna malume. Uyazibona mntakasisi uba unangqondo? Uzayisebenza njani imali ungenangqondo? Khame ke sijonge wena ungakhetha ephi ingqondo phakathi kwengqondo nemali? Hayi bicacile loo nto, phakathi kwengqondo nemali mna ndingakhetha ingqondo Muriri. Kaloku umntu ukhetha le nto angenayo. Hayibo, walapho nexesha akufanele usesikoleni. Uyayazi nje umalume. Uyayazi wazi intoni? Yayi ndithetha nawe wena ungakhulumi ngebhizi ngopapayi ndithetha nawe. Bani esikolweni. Mamela apha ke ntombi. Malumekazi andiyontombi. Into eyibanga uba ndikuthathe ke uzohlala apha. Ndandifuna ufunde. Ungafani nabantwana abaphako wenu. Isikolo siyinto yonke emntwini. Even mna lo uyandibona ungandibona ngathi ubomi bam bundihambela kakuhle uba bendifundile ngengekho kule ndawo ndikuyo ndisasilana ngoku isikolo. Xa kusithiwa ke education is the key akuxokwa udlala ngamathuba apho. Malumekazi siyandika mina isikolo. Siyakudika isikolo. Uyaziva kahle mntana ndini? Nasisimanga. Kaloku sifundiswa ngamasele sawathini amasele ethini. Nifundiswa ngamasele yeyi andikhathali noba nifundiswa ngekati andiphindi kubona apha endlini ngexesha lesikolo ndikufundisa esikolweni. Zuka ngase ndivuke kuthiwa zitshile zonke izikolo. Uthi kutheni Muriri? Hayi ndithi ngomso ndiyayena kanjani ngomso esikolweni. Malume, kanti ubuyile emngcwabeni? Kuba kakutya ubuthe uzaza nabo. Ndihambe njani ntoni? Uyabona wena Muriri ungomnye wena ozondiphathisa ngedepression. Ndife ndingafumenanga nale mali yepension. But kube nguwe ke mtshana. Zafane ndiyenze acception. But next time ndizothatha action kwedini. Hey! Isiphunzana enkulu Muriri. Ndilahlekile pha. Ndongena kumngcwabo rongo. Yo, uyandazi ke mtshana. Ndafika sendilila. Hey ndalila ndayingcedidi. Ndathi hey ebelungile lo mama. Ebelungathwa hey akuswelekanga mama. Kuswele kutata lapha. Ndikhutshwe ke apho. Hey sendibanjwe ngesixhanti Muriri. Ndizama ukuthi ke andifumenanga noku kutya oko ndibuye nje. Hey Muriri. Kwenzeka ntoni next door kagcwala kangaka? i-birthday. I-birthday. Hey ebendicelele umese bendicelele. Ndilibele man. Ngawutsho mtshana. Yekabani ndifuna ufika sendiyazi yonke into pha ndifike sengicula. I-birthday kabani mtshana? Eka to you. To you? Ewe eka to you. Hayi man Muriri, hayi man. Ndiyabazi bonke abantwana bapha. Akho mntana ngu-to you pha. Okanye le ntwana isuke eKapa ngaba ngu-to you igama layo. Hey Muriri, uve njani wena uba yeka-to you wabanjwa mpukane? Uve njani wena? Kaloku bekuthiwa happy birthday to you. Happy birthday to you. Ndaqonda uba ke nam hayi ke eka to you. Hey Muriri, abantu babathiya abantwana ngamagama snacks. Ungathi umntana uthi ngu-to you. Ufana bathi abantwana athi umntana ke nguVodacom okanye nguMTN. Sendinombono kaVodacom esikolweni kakwenziwa iregister. Kuzawuthiwa Muriri present, Spokas present, babalwa absent, Vodacom no network. Sithandwa Hi baby. Hayi babe, sobuye umsebenzini? Hayi sesibuyile baby. Noko bengekho busy man namhlanje. Hey babe, khawusho apha kwabanzi towing and removal neza ntoni kanye? Hayi uyabona wena busi pha kuthi Buds Towing and Removals. Ininzi into esiyenzayo pha. Isikakhulu ke sidila ngezinto ezidibene nemoto. Uyabona masithi umzekelo imoto yakho ivele yamoshakala endleleni, imoto yakho ifuna uthathwa endaweni ethile, isiwe kwindawo ethile. Uyabona okanye uye wagaxeleka kwiaccident. Uyabona ziyafika ke i-towing pha zifike zithatha imoto pha zingavumelananga nawe. But thina singu Buds Towing and Removals asiyenzi lonto.
funeka usiconduct sizokuthathela imoto siyayibeka kwindawo mhlawumbi ke imoto yakho iphelwe yipetrol ube useyadini ungakwazi umuva sikhona singuBuds Towing and Removals enye into iyakwazi imoto mhlawumbi iphelwe ibattery ifuna ujumpa uyabona sikhona nalapho singuBuds Towing and Removals sanu right yes akuphelelanga apho ke Madlamini uyabona thina singuBuds Towing and Removals sikutsho oku sikhulekile siyahayarishisa nange-TLP yabona mhlawumbi uzawuklina iyadi isite whatever sikhona singuBuds Towing and Removals uzofuna i-TLP kuthi sizokunceda Fasheni ngizohlala phansi Nyane ndiva ngozwayo Nyani nale ndiva ngozwayo hayi mani Madlamini akukho nto ibhadlileyo inophuma kuzwayi mamela apha ke ndoda hayi ke Madlamini kuleyo ubudoda uthetha ngayo anikoluki mina ndiseyikweko umdala kangaka uyabona Madlamini uba ungabona utata ngeze ukhona utata mdala le naye akokoluki useyikwekwe ngoku utata ke ngoku uthi ulinda utata akaqala oluke bendingubani ke mna ke ndiqale ndoluke ndishiya amaxheko yazi bengicifana uzwayo iyaxoka xa sithi uyikwakho Thina ngakhange ngixele into nje ngaka uthini uzongixelela uyive ngozwayi le nto akukhathaliseki uba ndive ngabani Thina ngakhange ngixele into nje qha Thina ngakhange uthethile mamela apha ke kuba ndikuthanda uzwayi animazi ungenaphi kule nto animazi ungenaphi uzwayi akho mntu omayeli be uyayazi le nto yonke ndizawuzama imali ndikolose ndishiye utata ngasemva Thina ngawe mna ngoku Bezwayi abazazi into mabazithethe kufuneka ndoluke ngoku Mtshana unceda ufike uyabona ke mtshana namhlanje ndipheke i-favorite color yakho umphokoqo namasi jonga apha efridge mtshana Ya malume mancinci lamasi hayibo mancinci ewe yima Muriri uthi umphoqo mninzi amasi mancinci ngoku yintoni enzima apho Muriri kaloku xa umphoqo mninzi amasi mancinci uzawuvubisa thatha umphokoqo lumninzi ubambe ngapha uthatha amasi lamancinci uwabambe ngapha uthi xa uvubisa ke uvele uvubise msinya athe phela amasi ube sowuvubisile hayi ke malume mandenze njalo Yima ho usowuvile ngosilicebo funeral parlor Usilicebo funeral parlor yipolisi ongayithemba ngemali yakho ngamaxesha wonke Sinepolisi ezohlukeneyo eziqala ku10,000 rand siwathaphele singusilicebo funeral parlor ungalibali sithe Silicebo funeral parlor Yeni molo nyana Thini molo ndiyakunceda kanene ungubani wena ungubani usithi ndingubani which is your name ubani igama lakho mna ke ndinguPatrick utata walapha mamela ke Braphet ndikuxelele ndim utata lapha umfejeni uJola ngokwakhe akekho omnye utata lapha ndithi kuwe yindlu intombi yam le ndize kuyo hayi man ulahlekile man ubusi lo wam akathandani noshuga mama kubani ushuga mama ufuna ungixelela uba awuziboni uba ngabana wena umdala ushuga mama ngesilungu okanye awufundanga Bosisiwa Tata izapha Bosisiwa molo tata Bosisiwa ngubani lo yabona ke ungathi ndingulo uza kwenza ntoni kodini ndithi kuwe kutsho umfejeni ungathi ndingulo ayikawuthule nayo mfetsheni kodwa ke busi makangathi ndingulo keep quiet hayibo uva njani la mfetsheni utata wam lo nguye lo yimani lo tata yakho uthi yi-prostitute lo prostitutor awunangqondo wena shem fane wathi andinangqondo ndinayo ingqondo mna qha ndiyisebenzisa ngendlela yam ngexesha lam ngoba yingqondo yam kaloku ndinangqondo Busisiwe tata lide lixesha mntanam ingabe utata uthetha ngantoni umkhwenyana uneminyaka 2 engasekho lide lo thuba
ngoku kufuneka ufumane omnye futhi ke sekhona. Ewe sekhona. Oh kuhleke xa nisazana. Sisazana. Uthena ngantoni tata? Awu ntombam ndithi ufumele ufumane omnye uyavuma nawe uthi sekhona. Ubani uthetha ngaye tata? Kunyana kaZondi ntombam kwaye ufundile nepokotho yakhe inhle. Ndithethile lo Zondi uba ungangumfazi oright for lantwana. Hayi kaloku tata. Ayihambi njalo. Ihamba njani ntombam? Kaloku umuntu ufuneka ndizikhethele tata. Iqale nini loo nto? Uba umkhwenyana sazukukhethele wamthanda futhi. Ndamthanda tata. Ucinga la bhuti nani nendisele kuye ndandimthanda? Akho nto yedwa ngomthandi. Well, ndandingamthandi ke kungako namgalela ipoison. Tyhini uthini Busisiwe? Wambulala umkhwenyana? Tata wandithatha esikolweni fowuni ndisela kwela xhego lendoda endingayithandiyo. Well ndayenza loo nto kuba ndisenzela wena nomama. Nangoku ufuna uphinda wenze loo nto leyo ayikwazi. Busisiwe sondiphakamisela ilizwi. Ndinguyihlo ndiyakuzala. Uxolo. Uxolo nja awuthi tata. Uxolo tata. Uyabona ntombam uba ungatshata nomfana kaZondi singazityebi zokuqala nokugqibela. Andizukwazi tata. Ndinomntu endimthandayo. Uphangela phi lo mntu lowo futhi unayo imali? Akaphangeli akanayo imali xa uyandonwabisa. Ndithi kuwe uzawutshata nonyana kaZondi. So wena tata ugqiba ngam ngaphandle kwam. Siyigqibile ukuyigqiba nangona singayigqibanga kodwa siyigqibile. Mntanam ndize kuwe kuba ngomso ndiyahamba ndifuna ndithi ndihamba sibe sithethile. Tata zange wonele ukundivisa kabuhlungu. Njani ukuvisa kabuhlungu Busisiwe? Tata wandiyendisele emntwini endingamthandiyo. Ayiqalanga kum mntanam. Sisithethe into endala ndandisenza into eyayisenziwa nam kuwe. Andizuyenza loo nto tata. Xolo uba nditsho. Asoze ndiende okwesibini ndendele emntwini endingamthandiyo. Ngena. Molweni. Sisebhizi and akekho uJola. Kunjani nyana? Ndiyaphila tata Khondo. Ndincede ndafika ukhona man. Ikhona nje into endifuna ithetha nawe tata. Nothi ngoku Zwayi. Yintoni leyo nyana? Uvala umnyango xa uphumayo Zwayi. Hayibo. Phuma Zwayi. Phum. Busisiwe. Kubani uJola lo athetha ngayo Zwayi? Uzofuneka ahlale phansi sithethe ngale nto tata. Somandla zungawasusa amehlo kimi ekhaya bathembele ngami ekhaya bathembele ngami kodwa baphela ukutya bajonge kum kodwa baphela iswekile bajonge kum. Busi, show me. Tyhini ngena uve ngabantwana lapha. Hayi andizange ndalost kangaka. Kwenzekani? Enhle ngubusisiwe lo ifirstborn yami. Busisiwe nguenhle lo yicherry yami le. Icherry yakho. Ewe. Uthina tata? Ndiyavuya ukwazi Busi. Nam ndiyavuya ukwazi enhle. Uyabona ke ntombam uenhle lo undivisa kamnandi. Ndifuna ukumthatha ibe ngumfazi wami. Hey! Hayi andiphuphi nabathi nani? Awuphuphi ntombi yami. Uyabona ukuba mhle kwakhe uyanifanela ne? And ke ngoku babe uzokwazi ukundiphatha kahle njengendoda. Ayibuzwa kaloku malanqa. Ndine-apartment ziyi-4. Uyayiva ke ngoku? Ayibuzwa ke leyo. Indoda funeka ikunakekele, ibe yi-provider, izibonakalisi. Uyabona ke ntombam, sendisithathile isigqibo. Uenhle ndizamlobola ibe ngumama wakho. Intoni? Uenhle lo ebengumama wami. Umvile ubaby nje utshilo. And ke kuyafuneka unihloniphe ngoba ndizoba ngumamakho. Kungekudala. Mxelele baby. Akuhloniphi. Ungumama wakhe. Tata kwenzeka ntoni apha?
because uenhle lo yitshomi yam. Ntombi yam ziqhelise ukuthi mama kuye Hey, kuba ndizamlobola. tata uyayazi uba ndiyakuhlonipha ngokukhulu ukuzithoba. Le ufuna undenza yona into asoze ndithi mama kulo mntanam nanini na. Yintoni erongo? Ngoba kaloku ndithandana Ah, thula vala umlomo wakho ntombazana. Andithethi nawe. Andithethi nawe, thetha notata wam ngoku. Yho, hayi qaqadekile nanku umntana. Ndizoba ngumzalo njani kuwe ke? Ndingumntana kuwe kwandim lo thela naye uthi ngumntana. Hayi ungazokulinga uzondiqhela kakubi sisi. Ungakulinga uzondiqhela kakubi. Uthandana notata uthandana nam. Ntombi yam xa undihlonipha umele uhloniphe nesigqibo sam. Uenhle ngumama wakho. Ayizujika loo nto leyo. Tata bekuhle ukunibona. Cela niphumelele endlini. Cela niphumelele endlini yam. Ntombazana, phuma endlini yam. Yho, hayi masambe baby. Uyangigxotha ngoku Tata cela niphumelele endlini yam. Ndingekaphambani. Uyagxotha ngoku. Cela niphumelele endlini yam. Ubethe ungubani yena babethe kuwe. Masanda sana sam. Hawu ngubani yena? Uyazazi ungubani yena? Shi.